Ini membahas balapan semalam lah. Nah, parak aja pang Handil Baru Sungai Raden nih pang. Jalannya tuh beh, aku tuh bingung jua pang, lubak mana yang kutabrak semalam tuh lah. Apa di tikungan Handil Baru tuh larut aku semalam tuh. Larut-larut tecelubuk am pulang, uma eh. Di situ bocor pulang, belum ditambal kalo. Nah, jadi kaitu ai dah. Ikam ada lah talihat balok kah di tengah jalan, apa tahu kah ada urang umpat kah apa ikam kalo. Ikam tahu aja kalo daerah-daerah situ tuh banyak tambur. Nah, apalagi acil-acil yang rancak bawa baras tuh bisa bocor-bocor pang. Nah, itu mungkin baras lo. Kada tahu. Aku kaitu tuh pang. Bila anu tuh prewelnya aja palingan rusak tuh. Nah, standarnya jua tajuntai-juntai kalo. Nah, kada tahu jua aku kaya apa kah bisa tarabah tuh kalo, tarampak kalo. Apa anu semalam mungkin melihat acil-acil kalo cantik semalam tuh. Nah, tuh kada tahu. Ikam pas naik motor tuh ada lah babaca bismillah? Aku tuh semalam tuh kada tahu, tacelubuk kayaknya tuh. Anu kalo ada uli tumpah kayaknya. Om Rusli, kisahkan pang ikam ditagur semalam tuh di Sungai Raden. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemarin saya ini membahas knalpot racing lah yang hanyar kutukar tuh kan. Nah, aku tuh bejalanan ke Turap pang. Nah, di situ tuh aku ditagur. Nah, ustadz tuh menagur, jangan mengganggu anu masyarakat sini kan, terlalu nyaring motornya tuh. Nah, itu sudah yang beulah aku tuh, kalau bepikir-pikir bujur jua, iya kan? Kalau mengganggu masyarakat, kita kada tahu pang dikira dosa kah apa kah, kalau knalpot racing tuh kan nyaring bujur, mengganggu urang guring kan, masyarakat Sungai Raden tuh kada mau jua pang diteganggu gara-gara suara sing nyaringan kaitu kan. Nah, kaitu tuh pang. Aku semalam datang Turap tuh. Kudangar-dangar ikam rancak ja ke Turap tiap hari ja, sampai-sampai sahandilan tahu ikam bekunjung ke situ. Tapi ikam tarima aja lah dipadahi kaitu lah. Nah, ikam rancak kah sudah ditagur di situ tuh? Kan rancak ditagur ja kudangar-dangar ikam tuh. Kada paasian. Bujur jua ikam lah, aku semalam tuh ditagur-tagur lah. Anu pang, kada paasian pang aku lah, jalan-jalan ke Turap sana tuh handak begaya aja pang. Motorku ni larang kalo di daerah-daerah sekitar Handil ni kan, ngarannya motor larang ni kan. Tapi bensin aku rancak behutang pang. Kaitu pang. Aku ni gayanya aja. Tes. Tes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemarin aku bejalan itu ke Handil Baru kan. Nah, aku itu mau ke Pasar Rudina kan. Pas mau ke Pasar Rudina itu beherengan tuh sama Valentino Rossi itu kan. Pembualan jua pang. Kukira pastinya datang dari Turap pang bejalanan. Tiap hari pang inya ke sana tuh kalo. Nah, inya semalam tuh di tikungan Handil Baru tuh gugur. Nah, gugur. Aku tuh disalahkan orang-orang situ pang. Dikiranya aku lah yang mahanu, mulainya gugur. Nah, lain aku padahal tuh. Banyak yang menuduh aku tuh. Padahal ulun selawarnya sangkut di prewelnya inya sorang kalo. Nah, inya jua bebual-bual di hadapanku. Aku jua muluti dari belakang. Nah, saking pembualannya tuh, kuherengi tarus inya tuh. Nah, dari kurang lebih dari SD 001 situ, nah, di mukanya situ. Nah, di situ kuhiringi dari belakang. Kopong-kopongi kalo. Nah, dikopong-kopongi tuh supaya inya panas jua pang. Tapi aku kada tahu jua kenapa inya bisa talarut kalo. Nah, bujuran kaya kalau aku perkirakan inya tuh ada melihat acil-acil di warung tuh kalo, seksi jua, selawarnya kelihatan itu, paha sing putihan kalo. Nah, mungkin gara-gara itu kalo inya. Curinya, oh, inya bepadah oli tumpah tuh dustainya. Nah, dustainya aja kalau ada oli tumpah tuh. Padahal matanya melihat acil-acil seksi di situ, kalo bubuhan acil-acil aerobik. Nah, inya semalam tuh tarabah jua kalau kada salah di muka kantor polisi itu. Uma, itu gara-gara melihat acil-acil main voli inya tuh kan, matanya tuh nah kada dijaga-jaga jua. Rancak bolak-balik, bolak-balik, pembualan jua pang Rossi ini kan, mentang-mentang motornya harat. Padahal aku harat lagi motorku lah. Lebih larang kayaknya ambitku daripada ambitnya Rossi itu kan. Nah, Rossi itu sangnya behutang jua di dealer, belum bayar-bayar tuh berapa bulan tuh kan. Nah, tarik dealer tuh hanyar tahu jua kan. Tuh menang gaya aja pang. Nah, biasanya bulik tuh buhuma aja pang itu. Gimana perasaan Om Rossi melawan Pedrosa pas di jalanan Samboja sampai Handil itu? Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perasaanku kemarin tuh gugup pang. Samboja sampai Handil tuh banyak gunung-gunung ya kalo, nah taluncat-luncat di situ, taluncat-luncat. Kam tahu aja lah kalau taluncat-luncat tuh kayak apa, ambeien kambuh, ya kan, ambeien kambuh. Nah, Rossi tabahira. Nah, bujur ikam. Akhirnya aku tabahira kan malam tuh bahira. Begini Om Rusli, kan tantangannya tuh kan banyak di Handil sampai Samboja nih kan. Nah, kalau tabahira tuh biasanya pian singgah ke hutan-hutan tuh kalo. Nah, misalkan kalau WC itu kada ada, kayak apa lagi dah ikam? Aku semalam tuh di tikungan Sungai Raden tuh ada masuk ke dalam Bogang ngarannya. Nah, Bogang itu di dalamnya tuh di sana tarus tuh banyak pohon kuini. Nah, di situ biasanya aku mahimpat. Nah, mahimpat dulu kalau kawal bawai mancokan. Nah, pas aku bejalan ke kabun tuh ngarannya sambil sakit parut tuh salajur ai aku behira lah di padang pohon pisang orang situ kalo. Nah, kabun orang tuh di situ bagus-bagus, pemandangannya bagus ya, makanya aku betutup pohon pisang tuh. Sakit parut, kalau ikam tahu aja kalau sakit parut. Nah, kalau sakit parut tuh pasti sudah kada kawa ditahan tuh, apa aja nekat jadinya kalau. Nah, di sana tuh sekaligus imbahnya tuh mahimpat kuini.